yeyi ye do ba gardien ani chokwe bo awale zun ayi gbasato aloma jegowe din a den lo igbon zande din mi na mo nukun jego bo mi na do mo lo ko jira ma wa agba mi tonji to egbe e ba si azan atonto e ba si aido sun kwe fo ko aton nukun poto me mi tin teton mi na do ko jira ma le ye ko wa agba mi tonji mo bo o le potentiel wo wa to di dona mi do to o zinviero kwe choto ro po ale zun ayi gbasato mo bo amulo mulo enu sura lo na me le gun ayi gbasisa sin ayiroji bo o fi emi din alors que Diego bon den la igbon nya le potentiel egbeton ana monter mais gas ki ani info wo wa do pondo mo lo nu eto jijo podo otogan mi to yoyo romia wada ipo amoro eti Nigeria sin to me Abuja bo trofle mo wa yi Niger bo trofle mo wa yi Burkina eti nido eto okanli ganji bo to nu le lon ganji vraiment et dans le Bénétis sa toile investigateur wo wa to di dona mi pondo mo lo de Beneto din eto akojera eyin ISC gbele e wa to di do be ma ro mo po jije ni lo e na wa via una o service ra korogone podo eyin kami seba podo ogbe eton de to ISC jire po boyin Benin ville a yana mo kun jago yi ko eyin l'investigateur egbeton la tribune de la capitale et do capitale lo ogbon don we mi na no bona mo pondo mo lo nu e yo vo do real politique u ba we romia wada ite dimo bode e ti ani podo eyin ibe posin o photo do fire adi romia wada yi bo décryptage info e do mi na décrypter nu e jo le poko ata e mi na wa mo din mo lo o gbe do vo cerveau to o ISC to le podo Benin to po e ti do ye me bi pada di ejina jo gbe do vo cerveau do bona yi hwegbonu bo ayin do te hwegbonu lo et quand do français gbe me fi vers le dégel les frontières bientôt ouvertes degbolé di yena bla hunye yena hunye a matin libre do librement e mi na do na mi pondo mo lo to azan fo to me din lo mi na mo do degbolé yena hunye mo et do frontière Bénin Niger 15 jours de tous les espoirs Romia Wadayi départ de réussite à fodi de doude jiton ou l'informateur ido moment bodo emiradin emi modomolo Romia Wadayi à fodi de telo o doude jisin à formo l'indépendant ou wado indépendamment ou emina dona mi pondomolo o Romia Wadayi bodo ti aniko yesi alodo podin bona wazon aloda lome bon Abdou Draman Tiani Ibrahim Traoré yele dian tapis rouge ou yetena Romia Wadayi do to etomemo le meilleur et do moto e gbafono bon dynamise info et do mina dynamiser information là nous e joto ni ame lo mina dynamiser donc là le dossier chaud de la frontière entre enfin en phase de dénouement et doit être mon et do mo yena hunya yemana hunya e ti lo o je vivonu eji ohun gbere eje monema Romia Wadayi relance les ponts intérieurement allant des tronfi bo itonje eyin otoriala me kanti jami don wa imo e do Romia Wadayi dino e gofonto auto awe ne le chenchemo bo fraternité wo wa mo do fraternellement tinu wa ba ye wa etemo e do fraternité wa tin do chenchena e bo do geste de la fraternité africaine de Wadayi e mo do mo lo to Africa gbeji dino Wadayi dino e wa to novi si afode do mirano pobo wa nu gan le ma do ho novi popo novi wowo e sinu na ba mi te podo o to re pole pomo bon matinal wa mo do mo lo matinalement Wadayi fait bouger les lignes et certainement les teme ye so ana bouger ligne lo ana ho hojira we ma to podo akpepon we awe po bo ana so to mi mo to kanji didi ato mi mo vigilante ta fonu e po eyan wa din to po podo ansi to po bo vigilante ni so